daa mi la binshɛɣu kam din chaŋ. N daa mi ni o binshɛɣu kam, hmm, n daa daa ka bɔ zuɣu ka o yɛn chaŋ ti pahi ŋun nyama shɛli Nyama, Salima, ya binshɛɣu n yiri yili ŋɔ. A tibili! Di kpɛm pam. Chira ayi ni bakɔi dibayi. Ka Samara yi o yiko. Ka ti ni nya li, amaa o gbaai dali. Yo gbaai dali! Yes, sir. I salute you, sir. Yeah. Oh. Hey, madam. I didn't know you, sir. Zani zali ka bɔrila yiɣisibu. Salima, ka n boonda ka a shini maa ka di vurila chama. Doo m-bala maa ka o yɔɣi yɔɣi chama. A yi baŋ ni doo nya, a yi baŋ ni doo nya, n ni ku lan yɛl o ni o chama ka nyɛ ni yɛn tum a tuun shɛli. Last order. Yi bi yaha m bihi ni bɛ sa karimla paɣaba ban yihi mi ni. Last order. Hey, order. I don't know price. Eh? Ŋuni maali ta? Chai. Rasa. Lala suhu maa, suhu shɛli din yiɣisi ka a piriti a maŋ maa, ŋuni maali ta? Yaɣa n-nyɛ li. Samara. Hey, madam. Why are you crying? Oh. Kara laa bi miliŋ maa, laa bin faliŋ maa, o ni ku chana nti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zuɣu, ka di dab nyin hankali hali ka a yɛn kari a paɣa. Kara a bi tɛhi ni bɛ ni tooi nyɛla shiri ka o maa, a bi tɛhi. Doo ŋun saɣi doo zaa tooi kuli kpaŋ o maŋa n-zaŋ paɣa ti puli ka o zaŋ li chaŋ nti be binshɛli o ni saɣi chana yili maa Yes. ni o ti di fiila shɛli shee jɛmaa ni kana ti yɛli. Yes. Binkɔbigu ka daa deei lan kana. True. Ti ni ʒini a pahi suɣilo ka ti niŋ DNA test n-nya lala bin faliŋ maa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli nyɛla binshɛli. True. Chɛma shɛba yi yili ŋɔ, shɛba yi yili ŋɔ ka di ŋmani ni o daa tɔhi ma la kubo ka n nya li. So a ni yi yili ŋɔ ka Samara kpalim yi yili. Stop crying, madam. Stop crying. Stop crying. Hey, Kasama, I lucky this woman. I lucky you, madam. I lucky you. Kasama, Jai Sani. Hey, I don't know you. Bo ka a ni tooi niŋ? A ni tooi niŋ shɛli dini n-nyɛ dini? Wula, wula ka a bɔri ma la? Nyama n-zaŋ maa dini ni man shɛm. Wula, wula. Wula ka n niŋ a lala? Lala ka a yɛli. You deserve more than this. Di tu ni niŋ a gaŋ ŋɔ. Mire ta so ka ti shi. Eh? Muna biɛhigu maa na bela pumpɔŋɔ. Di na bi neei tuma. Shishe shɛli a ni ʒiya ŋɔ, ni daa tɛhi shɛm ka tahi lala soli maa, m bi lan lihiri baai. Zualinsi ka a ti ba ka shii maa ni, domin m malila shili n yuuni paɣ so ŋun ti ma yɛla o nini tiɣi ma. N ku saɣi ti ma zualinsi kaman n ni ti tib o ni n zaŋ lala ʒii ŋɔ ti tib o. Di chɛ ka n puuni gbaai saha shɛlikam bɛ ni kpɛm ʒini kom zuɣu, ka chɛ ma ni bɛ nya a ʒiya. Man nini ʒi n-lab polo luɣili kam ni luɣ shɛli. Lala shiri ka ka ʒila ni shiri kpɛma. Ka Naawuni yuwa kalima gariti o ni taɣi ka anabi ti bi yɛl o. Di tɛhi nana mi lala zuɣu. Man yaa yaɣiya sheeje bɛ yɔɣu. A yi sheeje, a ni nya a lali. Ka di nyɛ paɣ so ŋun zaŋ naan baŋ ni paɣa ni ti di balaga ka o jihiri ka o shi o nyɛ amiliya doo. Amaa ka naan niŋ amiliya ka na zaŋ maŋ ti tabi sagbani ka kana ti mahigi a ni ʒi kuɣu maa zuɣu piigi a naba pali ʒi kuɣu maa zuɣu. Nyini! Isa! Shije pɔŋ paɣa baa kpirima ku miri ka a kpa ti nɛma ka n chani luɣ shɛli bee ka m be yili ŋɔ ka m kɔŋ shɛli ka di chɛ ka n nya. Ni ka ŋɔ bɛ ba paɣa kari moto bo ka bɔra nyini a Samara paɣa dini Mula saya. Ban sama ba ai. Ai, an tutu shɛli. Maa mi nyɛ kuma. Kupsi ma. Oh, rabindirigu. Kupsi ba bɔri shɛli. A mi ni bɔri shɛli. Ka niŋdi li ni bɔri shɛli. Ka di luri tiŋa. Dɔɣi ka. M baŋ a bɔri shɛli. Shɛli. Ma baŋ a ka yi kpa diri shɛli. O diri ma hali ti dim ka bi mi dira. A yɛli ma m baŋ a bɔri shɛli maa. O bɔra ka a kandi bini maa ni. Kashe. Ma, wula ka di yɛli? Dama bi saɣi ti ma ni Ala lihiri o. Ala yɛri o chandi o. Samara, a dihi ma vi pam. A dihi ma vi. Kai, yimbɔŋɔnim tatati n-dihiri paɣiba vi maa. Samara, paɣa baa n-nyɛ a, ka kahi dirigu n-nyɛ a. Sunsuun ŋubira. N-nyɛ nyɔɣu pam. N-nyɛ nyɔɣu pam ka a ti be lala yɛlli maa ni maa. Boli ŋun sa. Ihi boli ŋun sa kum. Ee, kum mala. Kore ka boli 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 nyɛ ŋun muɣisa ka a ti tum ti kahi shɛli a tum ŋɔ maa. Ee, tɔna shɛli a ni zaŋ ʒiya ŋɔ maa boli muɣisa. Ma, saha ŋɔ di pa wuhi ni kadama di bi tum sama a yi. Dama daa niŋ kam ka a teeri ni tum ti zaŋ di. Samara bi chani shɛli. Samara bee n-ti ŋun na pun vu Samara. M ba m-bilam dama yɛtɔɣa mali soya. A yɛli ni ti zibisi ni ti dihi tabili ni ka di m biri bɛ bee ka biri bɛ. Ka n ti ti ni ka so ku so biri bɛ bee ka la ka so na na ti maa di yi o. N wanya ʒiɛma Samara bee chaŋ shɛli. A tooi teegi ni dahin shɛli n daa ʒi zuɣusaa ŋɔ ka a kana ti bɔhi ma ni boli n-muɣisi ma boo? Ka n yɛl a wula? N daa bi yɛl a ya Samara puuni ŋɔ di tu ni di nyɛla ka a saɣisi ni a ku wum ti ma. A nya ŋɔ zuŋɔ di be wula? Dagbaŋ kpamba ni yi yaa maa ni nyɛ ninkurugu, a yi nya yɛlli, a bi yɛri zaa, a chɛrimi zaa kpamli kaman zuŋɔ dali zuɣu. Di zuɣu ka a daa chɛ lala yɛtɔɣa maa zaa kpam maa. N daa nini daa pun bi taɣi bia. A yaa ka yaɣi yi zua, a ku tooi kuli ka yaɣi shɛli a gbubi o nuu ni ka naan yi kuhi. To zuŋɔ ti gbubila Samara nuu ni, dinzuɣu Samara bi chani shɛli. A nya kuli o, ti wahala bela di puuni pam ni o zaŋ puli maa n-yi chani nti dɔɣi a na. Puli maa sheeri mi. Puli maa bia n-yi mi. N ŋmaya alaɣiri beni. Man mi dɔkta so ti ni ku yi chaŋ ti paai ka o yi puli maa ka di bi dam shee puli maa yi. M ma, puli dini? Puli ŋɔ. Ala poli lan poli mi wuhi ala vahi ni maa ni luɣ shɛli. O yi yino ŋɔ yi yihi puli o kpiya di bi nya maa ban yihi o pam. A zuɣu ka o zaŋ laɣiri dakuɣu ŋɔ ti a ni a ʒi o zuɣu. Eh? Eh? A zuɣu ka n kuli zaŋ nyɛla mini dakuɣu ni a kana nti ʒi ka di wum wum. Dr. Mujahid. Dr. Mujahid. Haba. Ka wula m-bala. Kaman yira halli n kuli niŋla call maa na hali ti zani kpe ŋɔ ka nyin bi mi ni yirina gba. Hmm? Ana la call? A'a. Zuŋɔ zaasa Naawuni zuɣu di ŋmanila a kala a hankali puuni. Asibaachi maa zaa ka m monitor a. Yi ku yina nti lihi a, a yɛn pali shɛli polo ka n lan yina nti lan lihi a ka a lan pali shɛli polo. Lihima, barinim ka a yɛn lihi ma, ka a zaŋ BP apparatus yina nti pa ka lan tabi a jira ʒiya. Aba, wula, boli n-tani, boli, boli n-kani. Ai, m mi a pam Doctor Mujahid, m mi a pam ni a ni diri ma fiila shɛli maa. Yiŋ yɛtɔɣa n-lee nyɛ li bee tuma ni yɛtɔɣa n-nyɛ li ka a ku tooi mali ma saawara? M mi daa yi shiri yɛn be ŋɔ ka ti ku tooi mali tab bukaata, di saha ma ti biɛhigu be yoli. Di zuɣu yɛlim ma, yɛlim ma din beni. Doc. N wumda. Yɛlimaŋli yɛtɔɣa beni amaa ka yiŋ yɛtɔɣa beni. Kpɛŋ ŋɔ yɛtɔɣa. Ku yɛlima, a baŋ lala ŋɔ, ku yɛlima ka ti nya nya. One time ka n ku be office ka m ba so ti kpe ma na nti yɛli ma muɣisigu shɛli din niŋ. To, ka n doli tab tab ni m baŋ muɣisigu maa gbunni. Ni ti baŋ di gbunni maa, di nyɛla kaman din maligu din tooi mali amaa jɛra be maligu maa ni. Ka m ba maa zaŋ m mini Naawuni zuɣu tuhi ka n lihi o yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli maa, Yɛlimaŋli, din tooi paagi Adam bia kam, ka tum m ba maa ni yɛn niŋ tum tuun shɛli. Zuŋɔ m bi niŋdi o ok ni ti lahi tum. Dini n-nyɛ problem. O mi daa kamina ti paai ma ka yɛli ma bɛ ni zaŋ amaana puhi o gbubbu shɛm. To yɛlimaŋli ka o mini lala bipuɣiŋga maa doo yɛn du tɔbu. It's time shɛli ka Ann Roberts kana ti attack o. So ka zuba lala bipuɣin so bɛ zaŋ ti o amaana maa, lala Ann Rober maa o lan juicy girl maa. What? So fortunately ka girl maa kpe kpe so ka o daa zaŋ li kana kpe ŋɔ o bɔri ni n je lala puli maa ti o and ka di lan nyɛla guys ŋun daa tum lala tuma maa o yɛn zaŋ o mi na kpe o yi zaŋ o na ti yi niŋ test maa ka n lee chɛ ka lala ninvuɣ fini maa, lala amrɔba ninvuɣ yoli maa ka o baŋ kaman ka ŋuni n-su kum maa. Di niŋ ka amrɔba ŋɔ deei puli ŋɔ, that means bia ŋɔ daabiliya ti n lahi. M ba maa mi ni o nyɛla amaana zaŋ ti ma. To adiini soli zuɣu maa ka n gba je ni kaman amiliya larigi ka bɔri ni amiliya tuɣi ka n gba mali nuu timbu tuɣi maa ka n daa tum lala tuma maa ka n daa gabi lala resource maa. Yɛlimaŋli ti ni ʒi saha shɛli ni ʒiya di ti ŋmanila kaman di hantiri ma mi. Ni tooi ʒiya ka binshɛɣu ti niŋ ma ka maŋmaŋ bi. Wato ka a gabi bɛ ni yɛli ni so nyɛla n bɔbɔ, ka a gab o ʒim maa di mini paɣ maa yidana maa ʒim, ka a gabi li zaŋ ti taba, ka di wuhi ni ka di amrɔba ŋɔ n-su puu ŋɔ m-bala. Lala ka n daa gabi li zaŋ ti, ka di wuhi ni ka amrɔba maa n-su li, dama di daa nyɛla din niŋ ka doo ŋɔ maa o yidana ŋɔ maa Ka di confirm ti o kaman ka o puli m-bala o ni che amiliya maa. Amiliya ŋɔ mi larigibu ka ti bi bɔra ka n daa gari li. So pumpɔŋɔ m malila feelings kaman n timla shɛba daŋ puuni bee n ŋmaala ʒi shɛli n-chaŋ ti paai ʒi shɛli. Ti dabiɛm m-mali ma ka yɛra amiliya ŋɔ larigibu ka ninsali di bi bɔra. Amaa n tɛha kpalim nyɛmi kaman n ŋmaala ʒim chaŋ ti gabi ʒi shɛli din bi simsi because zilisigu shɛli mali ma mi di nyaaŋa. Lala zilisigu maa nyɛla after lala test ŋɔ o daa yɛli ni o ni zaŋ lala o ŋahiŋga maa kana ni ka di ti niŋ o shɛm. Yɛlimaŋli o ni daa yɛn yiɣisi o daa ti ma 5 billion. 5 billion? 5 billion? Naa ku gabi bi dee bi ʒima maa. Ka yɛli ma ni after ni o zaŋ o ŋahiŋga maa ni ka n ti abɔnsi lala zuŋɔ o ni chaŋ maa hali ni zuŋɔ ni biɛɣuni man nimbili chihiri baŋ ni so ni ʒiya ka di din like di hantiri ma m ma understand. Naawuni zuɣu gba to be frank, hali Peswes ŋun bi yihili bini maa puuni, o ni daa kuli zaŋ li ti kaman lala liɣiri maa niŋ o ni Because din nira o labina na, amaa zuŋɔ o bi labina, m bi mi yɛtɔɣ shɛli din kpalim beni, n kul bi mi totally confused. Ka bɔ lala yɛtɔɣa ŋɔ? Man ni ku yɛn zaŋ shɛli bahi nyɛmi Dagbaŋ bɛn yɛri mi yɛtɔɣ shɛli ni din niŋ ŋɔ sola din di yɛn niŋ. Ma. Salima. Samara kama taali shɛli. Ma, to Samara ni ka a taali shɛli maa, bole n taali ka a chaŋ ti a mi a mini doctor ŋɔ ni ʒini gbaai shɛm ka ti chɛ ka o niŋ o tiri ma fake information. Doctor maa ni zaŋ report shɛli ti ma ka di wuhiri ni ka n puli m-bala maa. Dini n-neei ti ma ka m baŋ ni kadama di nini chaŋ ka a mini o ti gbaai. Nyam bia maa ni nahim o shɛm. A ni di mini ŋɔ maa zaa ka lala nyɛ, naa ku chɛ ka lala bini ŋɔ paai o. M ma yɛlim ma, bɔhi Samara lee ku niŋ a? Dɔkta maa ni zaŋ result shɛli ti a ŋɔ, pali n-nyɛ li. Puli maa, a puli n-nyɛ li. Samara na ʒi n-gili a nyaaŋa hali dahim kaŋa. A nya Samara yaa? O kama taali. Taali shɛli din be m mini Samara sunsuuni, o bi mi li. Ka mi gba yurilim nyɛ li. Hali nyin ŋun ʒiya ŋɔ, di garimina zaaha yaa. A nya Samara yaa? O dɔɣibu di kama la aliheri. Samara ni yɛn dɔɣi ka di ʒi fitiina shɛli ti ma na, nyin ŋun ʒiya ŋɔ, di ku mali a suhudoo biriti yɛri ŋmani. Di zuɣu ka Samara mali ma taali. Samara dɔɣibu mali ma chuuta. Ka n di yɛn suhi ni a yi shiri baŋ ni nyin salima a ma nyama. Ma. Ma. Bo ka Samara lee ku niŋ ya? Ka yi lo tɔjiri bee ŋɔ puhiya? Mani n-tim ba. Mani m-puhi ba. Yɛlli ŋɔ nyɛla paɣa mini o bia sunsuuni. Di nyɛla zina alizama. Paɣa kam dɔɣirila bia. Ni o sa ti zaŋ o mi nyɔɣu saha biɛɣu ni. Amaa a mi ni bi niŋ zuɣusuŋ. M-pahi lala bihi maa puuni. Pali n-nyɛ li ni paɣa dɔɣi bia ka lahi zaŋ o n-wuhi. Amaa bɛ booni o la soya. Di zuɣu ma ti marafa. A yɛn ŋmɛma marafa maa nimiri ka a ŋmɛ m puli ni a mi di ŋmɛ n nyɔɣu ni domin di ti wahala mini talim din kpi din teegi a ni daa dɔɣiri ba ka di wahala shɛli ŋmɛmi n-gbiɛɣi dɛdɛ ka di vibigi yi n-kpali ni. Di ni yɛn chɛ ka n kpi gabaadaya ka bɛ ti a tɛhigu la. Bo ka a ni tooi niŋ? A ni tooi niŋ shɛli dini n-nyɛ dini? Wula, wula ka a bɔri ma la? Nyama maa dini ni ma chɛ, wula, wula. Wula ka niŋ a lala? Lala ka a yɛli. You deserve more than this. Di tu ni niŋ a gari ŋɔ.